Kucing yang malang. Di sebuah lorong sempit yang gelap, seekor kucing hitam kecil tergeletak di sudut, meringkuk ketakutan. Matanya yang kuning berkilau dalam kegelapan, memantulkan sisa cahaya bulan yang menyusup melalui celah atap yang bocor. Hujan mengguyur dengan deras, menyapu seluruh kota tanpa ampun. Namun tidak ada yang lebih menyedihkan dari nasib si kucing malang ini. Setiap hari, ia bertarung dengan lapar yang menggigit perutnya dan dingin yang merasuk tulangnya. Pernah ia memiliki rumah, pemilik yang menyayanginya, dan makanan yang selalu tersedia. Namun, semua itu sirna dalam sekejap mata ketika sang pemilik, seorang wanita tua penyayang, meninggal dunia. Kucing itu dilemparkan ke jalanan oleh keluarga yang tidak menginginkannya. Malam itu, ketika ia hampir menyerah, sebuah tangan lembut terulur dari kegelapan. Seorang anak kecil dengan mata penuh kasih mengambil kucing itu dan memeluknya erat. Hati si kucing yang dingin mulai hangat, dan untuk pertama kalinya dalam waktu yang lama, ia merasa aman. Namun, ketika si kucing membuka matanya untuk melihat wajah penyelamatnya, ia hanya melihat pantulan bulan di atas genangan air. Ternyata, itu hanya mimpi. Kucing malang itu masih tergeletak sendirian di lorong yang dingin dan sepi, tanpa harapan, tanpa penyelamat. Hujan terus mengguyur, membawa serta harapan yang sempat muncul, meninggalkan kucing kecil itu tenggelam dalam keputusasaan yang kelam.